promenade à 16 ans. La terre souriait au ciel bleu. L'herbe verte, de gouttes de rosée, était encore couverte. Tout chantait par le monde ainsi que dans mon cœur. Caché dans un buisson, quelques merles moqueurs sifflaient. Me raillait-il ? Moi, je n'y songeais guère. Nos parents querellaient, car ils étaient en guerre. Du matin jusqu'au soir, je ne sais plus pourquoi. Elle cueillait des fleurs et marchait près de moi. Je gravis une pente et m'assis sur la mousse, à ses pieds. Devant nous, une colline rose fuyait sous le soleil jusqu'à l'horizon. Elle dit, « Voyez donc ce mont, ce gazon, jauni, cette ravine aux voyageurs rebelles. Pour moi, je n'ai vu rien, sinon qu'elle était belle. » Alors elle chanta, combien j'aimais sa voix. Il fallut revenir et traverser le bois. Un jeune orme tombé barrait toute la route. Je courais. Je le tins en l'air comme une voûte. Et le front couronné du dôme verdoyant, le bel enfant passa sous l'arbre en souriant. Ému de nous sentir côte à côte et timide, nous regardions nos pieds, les herbes humides. Les champs autour de nous étaient silencieux. Parfois, sans me parler, elle levait les yeux. Alors il me semblait, je me trompe peut-être, que dans nos jeunes cœurs, nos regards faisaient naître beaucoup d'autres pensées, et qu'ils causaient tout bas, bien mieux que nous, disant ce que nous n'osions pas.